Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice, deen heescht Mäi Quartier beschreiwen. Dat ass Niveau A2 Eent. An da maan ech d'Bild méi grouss. Voilà. Oh, da gesäit een net alles. Da maan ech et erëm méi kleng. Bon, probéiere mer mol esou. Ech méi grouss maachen, jo. Also, dann hutt der hei uewe Billercher. Voilà. An déi Billercher, déi musse mer elo hei mam Text kombinéieren. Also esou. A mengem Quartier ass eng Apdikt. Hei ass och eng Post. Nieft der Post wunnt mäin Dokter. D'Spidol, d'Klinik ass hannert der Post. Ok. Déi kleng Epicerie ass leider net méi do. De Supermarché ass net wäit ewech. Nieft dem Spidol ass eng Bäckerei. Vis-à-vis vun der Post ass e Kleederbuttek. Bon. Boah, dat do ass e Supermarché, hein? De Supermarché ass net wäit ewech. Dat do, wat ass dat? Dat ass e Spidol oder eng Klinik an déi ass hannert der Post, derrière la Poste. Sou. An dat ass den Dokter. Nieft der Post, à côté, Positioun, wunnt mäin Dokter. An hei gesitt der d'Kräiz, jo, dat ass dann eng Apdikt. A mengem Quartier ass eng Apdikt. An dat do, dat ass eng Post. Hei ass och eng Post, okay. An dat do, wat ass dat? Ah, ech kann et och méi grouss maachen. Sorry, sorry. Jo, also dat ass dann en Buttek. Déi kleng Epicerie ass leider net méi do, malheureusement elle n'est plus là. An dat do, jo dat ass Brout. An da géing ech soen, dat ass dann hei nieft dem Spidol ass eng Bäckerei an dat hei, dat si Kleeder. Also vis-à-vis vun der Post ass e Kleederbuttek. Wonnerbar! Alles richteg. Dat ass schued, wann ech d'Bild ewech zéien, da gesäit een den Text net méi. Mee egal, jo wonnerbar, alles richteg. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op der Internetsäit exercice.lu an och déi heiten Übung Rubrik A2 1. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.